Uyamukela lokuphakamisa tandla, uvula inhlitiyo, uyakholwa, uyakholwa. Hikandosia katelebosiekelebesaya makadesia mandesekelebosaya. Eh, Nkulunkulu womhlolo, siyabonga sinanamhla solo uNkulunkulu akakaguquki, lo Nkulunkulu wemhlolo, lo Nkulunkulu lowahola Israyeli ehlane waveta imana, lo Nkulunkulu lowahamba na-Abrahama wamthembisa indvodzana, solo usekhona lo Nkulunkulu lophilisa tonke tifo. Simemetela thi solo ukhona babe egameni likaJesu, lo Nkulunkulu lovula emathuba, lo Nkulunkulu lovula emasango ebumnyama, solo usekhona. Ngitomemetela inkhululeko namhla ekuseni egameni likaJesu Kristu. In the mighty name of Jesus, I pray, oh God, we are breaking all the shackles of prisons in the name of Jesus. I pray for every captive to be set free in the name of Jesus. Ngiyamemetela lo mnyaka wasimakathe, umnyaka wekubonelelwa egameni likaJesu. Lord God Almighty, release a miracle today. Oh my God, siyayemukela, siyayimukela imiracle, siyayimukela imiracle egameni likaJesu. Ummangaliso walobabelo, ummangaliso walomake, ummangaliso wana single parent, ummangaliso wanangumflomusha, ummangaliso wanangumntwana egameni likaJesu. Siyawemukela, siyawemukela. Hiandoko seketaya reketolobo shekelebesaya makadeke siyandolobo shataka makatelelebebebesaya. Sibonga kwethembeka kwakho eNkulunkulu, sibonga sisekuvele kuvulekile egameni likaJesu Kristu. Sibonga sesitewufakaza ngemandla akho lamakhulu. Siyabonga Nkosi kuthabuka kwetibelethe egameni likaJesu. My God and my Father, sibonga Nkosi for the fruit of the womb in the mighty name of Jesus. Siyemukela abantwana bakuleli bandla lebesolo bavinjwe sitha, siyabemukela abaphilile egameni likaJesu Kristu. Siyabemukela abantwana besethembiso egameni likaJesu Kristu. Siyemukela Nkosi on behalf of everyone who has been waiting for the Lord. Nanamhla emini Nkosi ngiyamemetela Nkosi umnyaka wekukhunjulwa kweminikelo yethu babe egameni likaJesu. Sisakhana indlu naye, sibonga Nkosi, siyakhunjulwa, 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 umnyaka wekukhunjulwa. My God and my Father, sibonga nama promotion lebekasola banjiwe in the spiritual realm, sekubhalwe lamanye amagama namhla Nkosi lokumela babe. Ngitomemetela a congratulations, a congratulations, a congratulations, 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 congratulations is your portion this year. We take, Lord, we take what belongs to us, Lord. Siyabonga Nkosi kusibeketelela kuthi kufike lesikhathi lesi siphila babe sitowemukela egameni likaJesu Kristu. The year of congratulations, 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 congratulations in the name of Jesus. Umshado loba usolo uvinjiwe, memetela congratulations in the name of Jesus. Isikolo besivalekile, memetela congratulations in the mighty name of Jesus. Yes, makateya da sieta makelebosaya. Hey, oh my God, I thank you. Vuleke emasango, vuleke ematilongo manje. Helande kasaya. You have come to set the captives free. My God, we thank you for your blood, that it is speaking better things. Nanamhla kuyasayinwa ema-decree, ayavuleka la makhethe ngale mvumisa, ayavuleka la makhethe athi, "Let them go, you generational curse. Just let them go that they may worship me. Well, let them go that they may worship me. Let them go that they may serve me," in the name of Jesus. Hedakasaya lekedesukodoya. Babe, siyabonga uthi ngiloyo uthola indzawo yakhe yekukhonta. My God and my Father, thola indzawo yekubamba madikalabasaya. Sibonga Nkosi lobufakazi that will not be confused for anything. But kutawuvele kucace ukuthi sandla saJehova lesi, sandla sasimakathe lesi. Akenti umuntu la, kodwa sandla sasimakathe. Egameni likaJesu Kristu, we thank you Father. We thank you King of Kings. Can we just give him all the honor? Let we just give him all the praise. He is worthy. He is worthy. Can we give him the praise? Makadesha lakasaya. Memeta ngemlomo wakho. Memeta ngemlomo wakho. Akekho lofana nawe. Akekho lofana nawe. Akekho. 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 Hallelujah. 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 God has done a miracle. God has done a miracle. Amen. Kholwe uhambe ubukile. Praise the Lord. Cela shayitani lasemukele Pastor K atoshumayela. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Sethi buhlungu letandla. Amen. Amen. Solona anaphakade. Ah. Izolo namhla naphakade Oh Jesu Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Thani uNkulunkulu wemhlolo. Tangihlolela nami. uNkulunkulu wemhlolo. Tangihlolela nami. Bese uthi high five labathathu batshele. Uthi uNkulunkulu wemhlolo. Tangihlolela nami. Tangihlolela nami. Tangihlolela nami. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ngifisa kangaka naba labanema chronic diseases. Ba bayivele nto bayive njengalo ngiva. Bakhona lokwake kwathiwa abanema chronic diseases. Uyaphakamisa nje uthi ngitokubona bese ngiyakubuka. Thani ngiyabonga Nkosi. Kuthi namuhla namuhla ngiphunyulile eligibeni. Ngiphunyulile eligibeni. Wena blood pressure ubuyela uba normal. Wena mathambo ubuyela uba normal. Wena shukela ubuyela uba normal. Mina ngetulu kwemnqobi. Mina ngimetulu kwemnqobi. Jesu wanginqobela. Hallelujah. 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 Amen. Sishayele tandla i-praise team. Usahlala phasi. Hallelujah. Asathe lelithuba abazalwane sinivusele egameni laJesu. Niboyivula imilomo abazalwane. Thatha lelithuba kunivusela egameni laJesu. Hallelujah. Angati bekwentekeni. Oh, mfundisi nakadumisela Thobile kuthi ubuyile. Kuthe nje into la kimi. Kuthi ekhaya kithi satalwa saba ngi7. But nyalo sing 3. So moyingcwele athi nje uyathi ukuthi uhlelele ipurpose. Sengathi nawe ungadi ukuthi lokungibuka nje asikuthi wongibuka ongibuka nje. Kunemsebenzi uNkulunkulu lafuna umendele wona. Kunetintfo uNkulunkulu lafuna utende and kungemusa. Hallelujah. Thani kungemusa. Praise the Lord. Si siyabonga babe ngithathe nami leli thuba ngikuthoba lokukhulu ngikuvusele Mwelase na baby wakho longumami dearest eh si siyatibongela nje babe kuthi usiphe leli thuba lekusebenta nawe naphasi kwakho akusisi njalo kulesinye isikhathi siyaye sive ngathi nginaba lababhukushako sebafucelwa le kuthiwa yini le kubo deep end but ngemusa waNkulunkulu siyabhabha siphakame haleluya ngifuna kusho ke bazalwane ukuthi mhlawumbe sengisummarize umlayito wasekuseni umlayito wasekuseni bowuthi ndimbanzakanye emsebenzini waNkulunkulu haleluya thani ke wena mina ngidadimbanzakanya haleluya haleluya bomkhulu uthi asitimbanzakanye emsebenzini waNkulunkulu praise the lord eh si namhla sitowubuka ke emandla ekupha Sitawubukani bazalwane? Emandla ekupha. Angithi sike sisho thina thina bomake kakhulu. Nawuthole intfo nje yakwentela intfo uyayibatshele ukuthi hey lokhu kunemandla ngithi. Nathi ke namuhla sifuna kutshelana ukuthi kupha kunemandla. Tshela makhelwane, thani makhelwane. Makhelwane kupha kunemandla. Vula indlebe ke nyalo. Uve kuthi ahamba phi lamandla. Bese umuthi pa. Hallelujah. Yes. Eh Sitawubuka ke bazalwane indlela lesitawubuka ngayo le le message yanamuhla inje sitawubuka ukuthi yini kupha bese sibuka timiso tekupha bese sibuka tinhlobo tekupha bese sibuka inzuzo yekupha bese siyayisonga haleluya Hallelujah. Praise the Lord. Eh uhlale athi babe asi asihambi ngesilabhasi. Ngenteka mhlawumbe ukhanze ukuthi na sekubonakale sekukunyenti sakushiya lokunye. Kodwa kuyawuvaleka ngekuhamba kwesikhathi. Praise the Lord. Aphindze athi kukholwa kwakho akukusebenteli memeta kusho kuwe thani mane kukholwa kwami kungisebentele mane kukholwa kwami kungisebentele haleluya ya sithi ke nasikhuluma ngekupha sikhathi lesinyenti wongeke nga ngabuka babe ngabuta eh anga sina chairman Ngabuta lamakholwa akho lawa akadilaleli tinhlelo takho. Eh angathi ke banga bangangiprove wrong ngidinginga. Asengibone nje kuleli viki laba leliphelile labalalele impilo yelikhaya nekwakhiwa kwayo. Uphamisa nje isandla. Impilo yelikhaya. Tatibukela nawe bengithi ngakupotela ngasese. Kodwa hayi nyalo sowutatibukela. Naba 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 naba. Ngiyabonga ke. Bese ngibona labalalele Mbak moments. Noma bambukele noma bamlalele. Siyabuka, siyabuka. Siyabuya ngibukisa njalo Shiba. Uyatibonela. Eh kodwa ngibese ngibona itolo nje labagcine kulalela igosheni. Ya. Noma utawuya kuNkulunkulu ubute ukuthi ngabe bemithwa nguwe yini laba angati. Na nabo ungati lo msebenzi lokungiwo kulungiselela letintfo. Tilungiselelwa ukuthi nawe usekhathi. Bese wena ugoca 4 umsayina nga7 maye kubuhlungu. Tshela makhelwane thani na ungakwenti makhelwane maye kubuhlungu. Niyeva bazalwane. I wish you would understand really. I wish you would understand lokuthi nje ngilele ayaya kubonge babe kuthi nakuthiwa kunenkonzo kube nje bekangangicela nami athi hamba ofundzisa Khayisile ngithi ngiyeta ngikhanze bangi 3 bengaba mnanzi kunjalo ke nalokho lokuthi akusimnandi kubuhlungwana nje but inkosi itasisita haleluya kodwa kwanamuhla asitishayele intandla ukuthi sikhona endlini yenkosi haleluya haleluya praise the lord siyabonga ngathi nidile namuhla haleluya sithi ke bazalwane kupha esikhathini lesinyenti siyavamisa kuphoka ukumatanisa nje nemali niyeva bazalwane kanti kupha akusiyimali kuphela thani makhelwane uyeva yini kupha akusimali kuphela ingathi ungevisisa namuhla haleluya kupha akusimali kuphela sesilaleli sithite kupha ku lapha ekuqaleni lusito nje lo niketwa lona praise the lord igrant eh lolwa laba kuna la kangwane ke kune grant yalabadzala naye nibone bayalethelwa labanye balethelwe tingubo labanye balethelwe le mali ke eh ihalf yengulungwane but bayithokotela kupha lokho haleluya sithi kungaba ngumnikelo lo mnikelo uletha lokulonako lapho kudzingeke khona haleluya kupha sithi vele nje kuletha lokudzingekile haleluya kuthi yini lokho lokudzingekile uyapha ngako haleluya and kupha ukwenta kusuka kuwe awufoselelwa kupha haleluya eh kupha kuveta luthando nekwesekela haleluya lokwenta lo muntu lokuveta kuye ativele kuthi nebakithi maye mina nginakekile niyeva bazalwane lapho umphe nje kunaka haleluya eh kupha kuNkulunkulu indlela yekumdumisa siyamupha lidumo bese lo simdumisa nje la ngithi haleluya yi angathi noma bengiyadi le ngoma mfundisi leya namhla bathi lo nkulunkulu wemhlolo ungendile intfo praise the lord praise team lokuthi lo nkulunkulu wemhlolo tawufakazelwa nguwonke umuntu azivetela lo mhlolo praise the lord hallelujah eh kupha kuyatentekela it's a reflex action uyabona mosi kucwabita ukhona lokasho nje kuthi nyalo ke ngisafuna kucwabita eh eh uthi khanza nje ucwabidile angithi kupha ke kufanele kube njalo kuvele nje kuthi awulingise mina phela kuvele nje kuthi kuthi nje haleluya praise the lord kupha ke lokho haleluya uyathi labanye bemana bemana ngisho kuthi sawubona nake nababona labo bemana kuthi sawubona ngibe nenhlanhla mfundisi itolo enkonzweni yabo make ngabeva bomake ba strategize ekutuka ku strategize baqale babuka ukuthi umonakalo ukuphi hawu ngathi ethwala tande enhloko ngathi bathi la la ngasale ngibinza ngathi sengesiyo yanyalo haleluya but nje asi Asiphanane. Ngalenye ilanga Pastor Zothi wake wafundzisa la. Asho nje ukuthi kunetintfo letingabhadalelwa lekufuna siphanane tona. Hallelujah. Lefuna siphanane tona. Lokunye utatihlola nje wena nawuphuma la mnyango. Uke ubuke ukuthi awuvusela umkhozi wakho kuphela yini. Uke nje uvusele babe ngu5 longabadi. Siyeva bazalwane. Longabadi nasisho le mission sithi sifuna kuze sifinyelele kuphi? Ebunyeni. Utaba munye njani nalabanye? Wena ungahlanganye phuma nje nayo imoto yakho. Vu soyahamba. Awubingeleli. Ngemsombuluko ngikhonta ka JV. Unabo bani abathi uyababalala abanye lababone bukatanzile ute nencumbi nje la laba uyabathi hayi angibathi ubale nje bathathu wena lobatiko kuphela lihlazo thani lihlazo makhelwane lihlazo lelo makhelwane niyeva yini abazalwane lihlazo lokuthi nje tifundzise ukuthi siyaye sithi libandla likhaya haleluya uma ngabe ke wena ungakhoni ukuvusela ekhaya uwakuwu haleluya eh kupha cha kufunza ngalesingisi ke lokhu a sacrificial generosity where one gives up something valuable or precious for the sake of others Hallelujah. Ku sacrificial futhi kunjani? Ku valuable. Kuka kwenteke ngale ka outreach bamemetele bazalwane sicela nisiphe ini ini sifuna kuya kuphi kuphi. Labanye nje bathi nabavule ema wardrobe abo bathi lolo sekugegebukile lo sekuco angithi niyathi ukuthi nayihleti kakhulu iyonakala. Bakhethe nje lolo konakele embamba. Bakulethe. Akusikupha lokukahle lokho. Asilahleli nasipha. Upha the best. Upha ini? Praise the Lord. And lana ke sithi thina sifuna ku reflecta uNkulunkulu kulo lonke ihlangothi lokuphila kwethu angithi ngile pattern leyakhonjiswa uNkulunkulu le yekuthi aphe his valuable haleluya wasipha Jesu cabanga lokuthi beka kuphela kwakhe labanye uyayothi uyabacela nangathi nje nangilandla ngamandla angiphela amacici akho that's kuphela kwawo but uNkulunkulu wasipha Jesu anjani Jesu akuphela kwakhe asesimkope Jesu asimkope uNkulunkulu haleluya nangala kupheni praise the lord kunaleli verse ke lami lekusekela lapha ngicela nisifundzele eh base Korinte besibili sahluko 8 verse 7 asenisifundzele Kofundzeka kanjena bazalwane. Njengoba nenda kahle kakhulu kuko konke. Ekholweni nasekukhulumeni naselwatini nasekukhuthaleni konke naseluthandweni lwenu lese lese siluvuthele kini. Nibovele nende kahle kakhulu nakulomusa wekwephana. Haleluya, nente kahle kakhulu kuphi? Kungenteka wenta kahle kakhulu ekubeni ngcwele. Kungenteka wenta kahle kakhulu ekufuneni imphefumulo, but sitshela ukuthi asente kahle kakhulu nakuphi nasekuphaneni. Haleluya. Praise the Lord. Nako lokukhuthatana lesitanako namuhla. Sithi kuze sitabone amandla ekuphana asente kahle nasekuphaneni. Haleluya. Haleluya. Yes. Ekupheni ke kunetimiso principles. Haleluya. Lolo kumisiwe akugucuki. Haleluya. Besikhuluma ngaNkulunkulu lo nguye itolo namuhla naphakadze. Angithi kumile lokho. Lo nkulunkulu lowakhona kuvikela abantu bafakwe emgodini wamabhubesi nanyalo usengabavikela. Lo nkulunkulu lowakhona kuvula indlela la ingekho khona nanyalo usengayivula. Haleluya. Kanjalo kasibuke kupha kuthi kuhamba phi ke kona. Praise the Lord. Sithi lo lo sacrificial ngimbekise ngananguya John 3:16. John 3:16 akasweli nethi simbuke encwadzini. Asesimusho nje sonke kanye kanye. Ungamveti imithi. 1 2 3 go. Kona ngiyabeva nalabashoko, ngiyabeva nalabahamishako. Praise the Lord. Eh si sivama ukuthi le lekhaya nasikhuthatana nje kuthi Nkosi yami woba nalo livesi lotalisho ungalibuki. Ngoba ngalelinye ilanga uyaba kasohlango kahlonga sibi kubete iBhayibheli but umane kuvukele ngekhathi. Ngalelinye ilanga uyoba sesimeni lapho khona ushayekile ungakhoni nekufundza utive kulukhuni nekuthandaza but bhodla lokwenta njani lokudlile. Haleluya. Kwetameni ke bazalwane, John 3:16 bengingathi kuthi ngitawuva music lo nje. Haleluya. But nje bawushido labanyenti. Lama principles ke athi giving is a measure of one's love for God. Kuqala nje ukuthi uNkulunkulu umthanda kangakanani. Eh sifundzele ke leli kodwa ngeke First John 3 hayi nyalo John 3 First John 3 ufunze memza 60 what is it 16 to 18 Kufundzeka ngalesi kanje. Swati. Luthando silwati ngaloku kuthi yena wanikela ngekuphila kwakhe ngenxa yethu. Nathi ke kufanele sinikele ngekuphila kwethu ngenxa yebazalwane. Nangabe umuntu anako kwelive bese ubona umzalwane wakhe loswele angamhawukeli angasho kanjani ukuthi luthando lwaNkulunkulu luhlala enhlitweni yakhe. 18 Bantwa bami angisathandzi ngemavi asingathandzi ngemavi nje emlomo kuphela kodwa asithandze ngetento nangeliciniso. Amen. Hallelujah niyeva. So labatsandza uNkulunkulu sibabona ngani? Ngekutsandza sibabona ngani? Ngekupha. Hallelujah. Nangabe nje utawubona makhelwane aswele anzinzile unako uwabani wena? Uwabani wena? Ngoba uNkulunkulu lesimkhondako yena uyaphana utabe uwabani wena. Haleluya. So nasiphana nje sisuke sikhomba luthando lesinalo ngaNkulunkulu. Praise the Lord. Ucala lapho uyatimaka wena make Joyce, uyatimaka kuthi nginalo yini uthando laNkulunkulu, ngiyabapha yini noma ngingilaba laba vele sandla sibe likhuni ngene ekhikhini noma sandla sibe likhuni kuya nje esihlahleni uyokhala amakotapeni ungasiniki. Hallelujah. Praise the Lord. Giving is an expression of one's faith. It is what? Kukhombisa kukholwa kwakho. Hallelujah. Kupha nje kukhombisa kukholwa kwakho. Kokucala kukhombisa lokuthi uyati wena ukuthi lo nkulunkulu lomkholwako uyisource yako konke lonako. So na upha upha ngoba uyati ukuthi ngeke uswele. Hallelujah. Fundza memza. James 2:14 to 17. Bazalwane bami, kusitani ukuthi umuntu athi uyakholwa kodwa abe angenayo imisebenzi? Kungamsindzisa yini lokukholwa kwakhe? Nangabe umzalwane noma umzalwanekati bahlubulile beswele nekudla kwemalanga onke, bese ke lomunye emkhatsini wenu uthi kubo, hambani ngekuthula nifuthumale nesuthe ngaphandle kwekubapha loko labakudzingako emtimbeni, kusitani loko? Kusitani vele? So uyatihlola nawe. Nangabe nje kunemuntu kulesinye isikhathi umbone, kulesinye isikhathi ete kuwe athi maye ngeswele, bese uthi hamba ufuthumale, uyabona ukuthi kubula. Asingabi tiwula. Praise the Lord. Imisebenzi kukholwa kwethu akube nani? Akube nemisebenzi. Haleluya. Bese ke iprinciple ithi uNkulunkulu uyahlangabetana netidzingo talophakho. Ngicela siqophe nje lamavesi lapha ngesifunzi. uNkulunkulu uyahlangabetana nedzingo talophako. Uyakuthola lapha ku 2 Corinthians 9 verse 9 to 11 na Philippians 4 verse 15 to 19. Hallelujah. Lapha ku Corinthians kuthi nguNkulunkulu loletha inhlanyelo kubani? Kumhlanyeli. Le ku Philippians kuthi uNkulunkulu uyawuhlangabeta tidzingo takho ngekwengcebo yakhe. Hallelujah. But lelo ke li specific kuthi ufune ube umsite etincekwini takhe. Hallelujah. Praise the Lord. Lo lesinye simiso sithi nawuhlanyela wena njani? Uyavuna. Nawuhlanyela uyavuna. Futhi ke nawuhlanyela kakhulu utavuna kangakanani? Kakhulu. Lapha ku Luke 6:38 sivetelwa lokho nje nakhona lapha kubaseKorinte kuthi hlanyela phani utawuphiwa, nawuphiwe kutawubuya senjani? Kungcingciwe. Asenikwende kungcingciwe. Haleluya. Kungcingciwe, kugcishiwe, kucitheka. Haleluya. Ehe, asenenja tinake kuthi inhlanyelo loyifaka kwingakanani. Praise the Lord. Tinake. Haleluya. Bese lokunye lengifuna ukuveta ngiloko ukuthi ndazivetela nje media bakope bese bayalalela. Ngifuna ukusibamba nalesikhathi lokuthi na utakutokupha hlakazeka ujabule. Niyeva bazalwane? Nibe njani? Uhlakazeke. Umfundisi wami uyathi msukwenda lokuthi buso bakho bube budze ingathi bodlala ilamula liviki lonke. Niyeva yini? Hlakazeka. Mtshele umzalwane oseceleni kwakhe ubohlakazeka phela makhelwane. Ubohlakazeka makhelwane. Haleluya. Haleluya. Uyakuthola lokho khona kubaseKorinte na le Exodus 25 wathi uNkulunkulu kuMose batshele ngibuthele umnikelo kulabana tinhlitiyo letinjani letivumile labajabulile. Iprinciple leyo kuthi kuze ukusebentele landzela le principle. Jabula na ukwenda. Haleluya. Ungakhononi. uNkulunkulu wethu akakuthandi ukukhonona. Haleluya. Ngeke ukusebentele na ukhonona. Praise the Lord. Kufute uhlakadeke. Kunaleti nhlobo ke temnikelo. Ngalothi sengijakele enzuzweni. Nivile le principle. Niwavile lama principles. Kuthi phani ngoba ufute uNkulunkulu angithi. Uphe ujabulile. Ulethe ngoba kunesidingo. Hallelujah. I am also reminded babe ngihlala hlalile la itolo ngephutha kuhamba. Lomunye umzalwane watibonela nje ukuthi kunesidingo. Bekunemahwijihwijwana la. Ngambona hamba ayothatha imopho. Walikereva leso lamaphasejini. Ngathi bonine nayi ke lento lesidinga kude lomcelile. Uthi sukele nje wena wena wahamba ngaze ngemiswa nalokuthi ngiyambukela uthatha tibusiso takhe. Phela ngiyati mine ukuthi tibusiso leti. Wahamba wa nawungabuka nje kuhle. Praise the Lord. Wena abengacelwa ngumuntu. Ubayekele nje baphuma labahambako. Sasala thina lapha simangaliswe buhle bekupha mfundisi. As women itolo besine bring and share. So nasinale bring and share sathatha lokhu labe basilungisele kona. Wasuthatha lokufunako. Nami ngathatha kwami ngathokoda ngathi uyabona uNkulunkulu uyala nami. Praise the Lord. Hlala ke wena ekhaya ungabanjwa nalutho lolukhulu utawuluza. Hallelujah. Praise the Lord. So kunema tithes tishumi. Tishumi ke siyadiletha niyeva bazalwane. Tishumi nje siyadiletha ngoba uNkulunkulu uyatifuna. Tishumi Ngiloku ngilo lo lona unako ukucetula kube ngi-10 le 10 tinye 1 over 10 yaNkulunkulu. Niyeva kami? Lekumalakhi kuthi labanye bathi singamebela yini uNkulunkulu? Kepha vele niyangebela tishumi neminikelo. Mhlawumbe uyatibuta ukuthi ngingamebela kanjani? Njengalo ngisho ukuthi labanye bethu bathi nje ukuthi umnikelo imali. Unembila ugcwele lithange noma mabili but awukake solikhokhe tishumi tawo. Unetimbuti tigcwele isibaya tize tiyadzabula lesibaya awukake sowukhokhe tishumi tawo. Unetinkukhu tigcwele whatever hoko but awukake sowukhokhe tishumi tawo. Selo nje wena uthi wenta bani? Ngendela mine nebantfu bami. Ho ho ho. Haleluya. Uyatiletha tishumi. Eh ubenefithani ke nawuletha tishumi? Ubenefitha ukuthi uthi uNkulunkulu utawuvula emafasitelo ani elizulu bese uyathulula athulula njenga Pastor Gay bese uyathulula athi nakathulula letibusiso uze ungakhoni ukuthi gcina. Haleluya. Letibusiso ungakhoni ukuthi gcina. Awufuni wena kuthululelwa uNkulunkulu. Ha. Niyabo usho njalo usakuvule amafasitela ezulu alese kubusiso letingapheli. Haleluya. Bese kuba ke ne free will lengehlukanise kabili. Phansi kwale free will si sine seed offering, sine first fruit, sine alms giving, sine honoring my parents. Niyakubona? Lokho akukakalwa lokuthi yi-tenth. Uletha njenge kuba nako kwakho. Haleluya. Kuthi ngiyabona ukuthi nasi isibusiso, nasi isidingo, angilethe. Praise the Lord. Haleluya. Lesidi ke nakukhulunywa ngayo ngumnikelo lothi nawukhokha uvamise athi umfundisi khulumisa lo mnikelo wakho. Kusho ukuthi kunento loyifisako but uyeva uthi eNkulunkulu ngive ngathi angikudumise nangendlela lehlukile ngoba kukholwa kwami kukembili khona into lengathi kuthi angendela yona sengikubonga kungakendeki. Niyeve bazalwane, ngibo isithi inhlanyelo leyo. Bese sithi ke thine lesilekelela umfundisi sithi ebandleni ngumhlaba lovunzile wekuhlanyela. Haleluya. Hamba ke wena uyohlanyela kuma pyramids. Utawusala uhwabile. Kanti nawuhlanyela la utawuba kahle, utawunotha. Haleluya. Praise the Lord. Haleluya. Ngoba sifuna ukuthi nikhule kulo lonke lihlangothi. Ningawabi labanye bacwebetela. Kungesiwe majaha. Haleluya. Le free will ke asifundzeke le memsa. Proverbs 3 verse 9 to 10. Proverbs 3. Taga. Dumisa Simakadze ngalokuhle lonako nangetitselo tekucala tako tako konke lokulimile. Netincolobane takho tiyawugcwaliswa ngenala, imiphandza yakho iphuphume liwayini. Amen. Angifundzele 27 khona lapho. Yenta lokuhle kulabo labakudzingako nangabe unawo emandla ekukwenta. Haleluya. Ngifuna ukuhlanganisa nje. Dumisa Simakadze ngalokuhle lonako. Nakwenta njalo tincolobane takho titawugcwala neva. Lokusho ukuthi kuze kugcwale tincolobane tabate sihlava lesidla sivuno sakho. Kuze kugcwale tincolobane kude intfo letawuphuphutsa loku lonako. Haleluya. Bese imiphandza iyawuhlala icwebe. Angati ema-2000 nabo cheese boy nabo mami ukuthi imiphandza bayayadi yini. But nje ithi nawuhlala icwebe liwayini. Ngiyenteka niyatati mos letimoto taka taka brewery. Letike tilayishe emathangi. Imiphandza leyo. Ukhona sihlobo sami Phiwa le Germany. Bathi kuhlala kunemiphandla la ndlini nje vele ngathi into lefanele ibe khona. Kugcwala nje mawayini ngathi kuyothengiswa kanti kwakho nje ukuthi udle. Uthi nawudumisa simakadze ke lemiphandla yako konke kwakho tawugcwala liwayini. Haleluya. Haleluya. Anifuni nina kugcwalelwa iwayini lelisha. Haleluya. Dumisa simakadze ngako konke kwakho. Haleluya. Konke lokuhle lonako. Ingathi ungasho mani uthi konke lokuhle. Inkosi ayisithethelele ingithethelele nami lapho khona ngiyekele lokunye ngakhetha lokunye. Niyeve bazalwane. Anginalutho nje, awunalutho nje lolucwabise lemphanza ngilotshweni uyakhetha kuthi ngamdumisa ngani simakadze. Hallelujah. Asingakhethi. Praise the Lord. Konke lokuhle lonako. Hallelujah. Bese ngiyafuna ukukhuluma nangaloku kuthi kunakelela abatali. Hallelujah. Kunebantu batali babo bagolela timbungane emlonyeni. Niyeve bazalwane. Bagolela timbungane emlonyeni kodwa bakhona bayaswenga. Niyeva. Bafake emawigi, bafake emandondo, but ababanaki. Umntali nasikhuluma ngemntali kunalo biological, kunalo spiritual. Banakelele labo bantu lawo. Umlayeto lengingawusho namuhla ukuthi tihlole batali bakho ugcine nini kubanaka lo wakamoya nalo lokutalako lawavundlala kwasho bantu haleluya insayeya leyo and nangabe ungakwendi lokho iBhayibheli lithi ungwekubulawa fana nalokukhuluma kabi ngemntalo wakhe wekubulawa niyeva ngalenye ilanga siyofika sigcishe singene deep so namhlanje ngifuna kuyala kuthi na unemntali mnake haleluya praise the lord yes asifike ekwephetheni ngoba sigcini kuba ndzawonye haleluya ngithi ke naka sesenda lokwephetha awuhamba media conclusion eh sithi yati ukuthi kupha akuticubukele ngekhathi praise the lord akuticubukele ngekhathi ngoba iphethini lesiyitfole kuNkulunkulu praise the lord yati ukuthi nawuthanda nje umuntu noma uthanda into phani yena njani ngeke uthande ungaphi ngiyakutshela baze naba labanye banyalo badimanda mfundisi wena uyatata into lethembile sebadimanda ngisho bo girlfriend allowance ngalokuthi abantu ababaphi bekude isidingo manje lami mathe ngifuna kudimanda wifi allowance ngiyehluleka ngoba sekuyenteka phela inyalo haleluya but nje wathanza phani lena ngikhuluma ngaye nje itolo ulithanzile leli bandla ulithanzile leli sonto uyithanzile le sanctuary waletha lokudzingekile haleluya wena ke uya unga ubalekele kuba njengananga lokutaga 11 verse 24 kuthi lo muye uyagodla imali yakhe agcina yini aluphuya bese lo munye uyapha anathise labanye agcina njani anothile ngoba lonathisa lomunye lokunyenti naye kanjalo bayamnathisa ngifuna kusawuphuma la uhambe uyoyenta i-experiment siyevana nangabe nje awukake wapha umuntu kulamaviki lamabili lesengcekiwe yathi kukhona lokurongana ngawe ngoba ungamupha lihleko ungampha impahla ungampha kudla ungampha kumkhulumisa kahle ungampha ihug niyeve bazalwane sikhuluma nje ukuthi labanye labasetinkingeni thide lokupha akupheli haleluya naba nje laba bavelele tehlakalo muphe nje ngalenye ilanga li-hour umvakashele uhlale naye uyawuva ukuthi hawu kanti nginabosisi nginabobhuti nginabobabe Niyeva? Hale kupha lokho uletha lokudzingekile. Hallelujah. Kukhona ke lokutawumenyetelwa ngoba wena ukubona. Praise the Lord. Ngize ngacabanga nje from inenshumayelo yama ke Pastor Com yalela viki. Kuthi nasesikhulile ekupheni singafika lapho khona bazalwane sesiletha lokudzingekile sente ifund sehlulekile kwenta iMbak Foundation kuletha kiyo but sesenta nje found ifund mfundisi ngoba letinto lenjengekufa awutiplani timemetelo namhla thide naniplana lama celebration nibokhumbula ikhalenda kufake kulokunye lokungaplanelwa but nasine fund siyawufika lapho khona i-leadership imemeta nje bobani labakhona simamikise kuphi kuphi siyo siyokudududa. Niyeva bazalwane? Asesenyusa amasokisi. Tshela makhelwane, makhelwane asenyusa amasokisi. Hallelujah. So that lento yethu singapho kuyibhutsa but ite into fruition. Hallelujah. Hamba upha umuntu kutawuta kubuye kuwe kungcingciwe. Hallelujah. Umuntu lonakanako uyawunjinga. Ungenise tivakashi ekhaya lakho. Wena nje ekhaya lakho azange balibhatse labangesiba lelikhaya. Uthi nje wena kungena abantu la I mine and ours kuphela. Phasi ngaloko phasi. Yes. uNkulunkulu uyatimela tethembiso takhe. Lokusho kwekuthi konke la lakukhulumako ngekupha lama principles ngiwathethe evini lakhe. Hallelujah. Ngiyacela lokuthi sikunake. Na ungaba nalomthandazo enhlitweni yakho wokuthi uyathi inkosi ngiside. Mane ngikhone emehlo ami avuleke ngibone. Ngisibone isidzingo. Noma ngisibona ekhaya, noma ngisibona kubomakhelwane, noma ngisibona ebandleni, noma ngisibona emangweni, ngivule lamehlo. Sithi thine labo labahamba ngebuso lobunjani lobembuliwe lo nkulunkulu ha uyabonakaliswa kubo njengasesibukweni. Nangabe unawo lo mthandazo nje lothi Nkosi ngiyafisa kugucuka mane ngibone ngebuso lobembuliwe nakulendzaba yekupha ungasukuma nje ume la uhleti khona sawenta umthandazo wokusitakala unga ungoma umlomo babe bantu bancinca. Niyeva bazalwane? We experience, taste and see the goodness of God. Hallelujah. Uyasukuma nje nangabe ufuna uNkulunkulu akuside lokuthi umane akuside unambithe kungenteka ukwentile but uyeva ukuthi uyatha ngakafiki khona. Praise the Lord. Angafiki la uNkulunkulu asidzinge ukuthi sifike khona. Usukume nje ume ngetinyawo. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you Holy Spirit. Babe. Sicela usithandazele. Sitosika izungeni thide siye kulelinye lizinga. Sinambithe buhle baNkulunkulu. Hallelujah. Sinambithe buhle baNkulunkulu. Intando emnandi ingeya konkosi yami ngiso sondeze kuwe na emo yawo ingcwele. Intando inge yakho Nenami Sonteze Uwe Ah Emoya Emoya Oh Intando yakho Intando yami Ize Ibe Emini babe ungumthandazo wethu uthi nqoba intsando yami nqoba intsando yatsatse wethu nqoba intsando yanangibabe yanangimake babe wethu othandekako yawonke lokhona nami nkosi ngithi nqoba yami intsando babe wethu omangalisako kuze nkosi endlini yakho emangweni lesiphila kiwo sinikele nkosi ngekwetimiso takho babe wethu othandekako sesilivile livi lakho ngiyathandaza nkosi ngiloyo naloyo babe wethu ongcwele phakamise ngalapho abuthakathaka ngakhona sithi khanze silibandla sithi khanze singimindeni sithi khanze singamunye ngamunye babe wethu othandekako sikuhlonipha silalela livi lakho ngekukhulula tandla tethu lapho fanele sikhiphe khona kweshumi sente njalo la fanele siphe khona sente njalo la fanele sinikele ngekwesidzingo sente njalo whatever giving or offering baba othandekako lobheke siwende kungabikho sihibe kungabikho lapho sibambeka khona sengithandazela inkululeko etikwana impilo nkosi kungabi kufisa kuphela but i release the hand i release the heart baba othandekako to obey you as god to honor you as god to practice your word ngoba uthite nkosi ngulapho impumelelo yethu ikhona khona livi lakho lisitshela ngawe Jesu ugeza tinyawo tebafundzi wase uthi kubafundi bakho loku lokwendako abakwende batowubusiseka nathi nkosi siyafuna kubusiseka khulula imiphefumulo yethu khulula ingqondo tethu khulula moya wethu to obey your word siyabonga baba othandekako semukela lesibusiso sekulenda livi lakho babe wethu ongcwele ngamunye nangamunye ludumo lubuyele kuwe ngekwethembeka kwakho evini lakho busisa umntwana wakho losokhulume ngaye egameni lelihle igama likaJesu amen.